Kardom Karbi Anglong, pini Lamarjan kalo, ilitum Karbi Anglong pen kachethangklong, chepatan abangphu mate asi kejume nai alun sepo, alangli men ke Bijoy Lekthe, alangli kelun alunjir, alunjir men ke lalo, Ne Kamunthi, labangso alunjir mate alun kanajan official video release pon-iklo. Lasi pini ke labangso lun kanajan aputhak le full detail lang-iksinang. To tangte a video le start lonang. L Jyoti Cinema Production pen kebonta pon alun kanajan. Labangso lun kanajan mate video album along chepajan tong melai kenlo Sthare Prince Ronghang, Sami Kiron Ningtipi, alangtum si labangso lun kanajan ke chepajan-ik atumlo. Labangso alunjir kelun tum belai kenlo akehai Bijoy Lekthe lapen Jyoti Terangpi, alangtum asisi ilitum labangso lun kanajan along ilitum arju-ik longpo. Labangso lun kanajan aphan direction pidun abangphu men ke lalo Jitul Timung, lapen labangso lun kanajan aphan cameraman mate editing abangphu men ke lalo Bhaskar Jyoti Doloi, lapen arje kemedun abangpi men ke lalo Ambika Teronpi, lapen labangso lun kanajan aphan complete producer abangphu men ke lalo Lokesh Pangjo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen onam chethangklong a video mate actor actress video lang-ikverete, nangtum handshake channel usul han subscribe non.